Dziękujemy. I teraz przechodzimy do strumienia. Józef Sikora należy do bardzo aktywnych osób, poświęcając wiele swojego czasu dla lokalnej społeczności. Do 1994 roku był członkiem Zbytkowskiej Rady Sołeckiej. Przez dwie kadencje w latach 1990-98 był radnym Rady Miejskiej w Strumieniu i członkiem Zarządu Miejskiego w Strumieniu, przy czym druga kadencja została przerwana przez jego nagłą chorobę. Na początku lat 90. pełnił funkcję ławnika Sądu Rejonowego w Cieszynie. Był organizatorem i realizatorem wielu spraw istotnych dla życia mieszkańców. Prowadził gazyfikację całego Zbytkowa, Próchnej w dzielnicy Gawliniec oraz w centrum Strumienia wykonano ponad 20 km sieci gazowniczej. Sympatyk Ochotniczej Straży Pożarnej oraz pozostałych organizacji społecznych w sołectwie. Gorliwy przeciwnik popularnych w latach 90. pomysłów na zamykanie publicznych placówek przedszkolnych. Jednym z jego pomysłów było stworzenie jako pierwszej na terenie gminy świetlicy środowiskowej w sołectwie Zbytków. Pasjonat gołębi pocztowych. W latach 1971-83 prezes Polskiego Związku Gołębi Pocztowych oddział w Strumieniu. Wielokrotny mistrz tego oddziału. W 1990 roku był współzałożycielem sekcji PZHGP w Zbytkowie, której był członkiem zarządu i skarbnikiem do ostatnich dni zdrowia. Jako jeden z pierwszych mieszkańców Zbytkowa uhonorowany tytułem Zasłużony dla Zbytkowa, przyznanym przez Radę Miejską w Strumieniu w 2001 roku. W imieniu laureata nagrodę odbierze syn, pan Zbigniew Sikora, a o jej wręczenie bardzo serdecznie proszę pana Czesława Grenia, przewodniczącego Rady Miejskiej w Strumieniu oraz pana Włodzimierza Cybulskiego, zastępcy burmistrza miasta Strumień. Uchwałą władz samorządowych gminy Strumień laur Srebrnej Cieszynianki za rok 2019 otrzymuje pan Józef Sikora, mieszkaniec Zbytkowa. Laur Srebrnej Cieszynianki otrzymuje pan Józef Sikora za pełną oddania długoletnią pracę na rzecz sołectwa Zbytków, gminy Strumień i powiatu cieszyńskiego, za organizowanie i realizowanie wielu spraw istotnych dla życia mieszkańców oraz za sportową postawę i pielęgnowanie tradycji regionu.